Հետեւեալն է Քրիստոս Յիսուսի սպասաւորին կեանքը։ Սպասաւոր մը, որ քիչ տեսնուած է եկեղեցւոյ պատմութեան մէջ։ Սպասաւոր մը, որ ոտքի հանեց ամբողջ գաղութ մը։ Սպասաւոր մը, որ սիրուած էր ոչ միայն իր շրջապատէն, այլ աշխարհի չորս կողմերէն, պզտիկէն մինչեւ ամենէն տարեցը, բարձր աստիճանի վրայ գտնուող անձնաւորութիւններէն մինչեւ ամենէն փոքրը, հարուստէն մինչեւ ամենէն համեստը։ Սպասաւոր մը, որ ճիգ չի խնայեց իր ծառայական կեանքի ընթացքին, տուաւ ամէն ինչ որ ունէր, վասն Քրիստոսի եւ վասն հաւատքի։ Այս է վաղամեռիկ վախճանեալ Մեղրիկ եպիսկոպոս Բարիքեանի կենսագրական։ Աւազանի անունով Կարապետ Բարիքեան ծնած էր 3 յունուար 1968-ին Ֆանար, Լիբանան։ Ռուբէն եւ Մարի Բարիքեաններու զաւակ Կարապետը կրտսերն էր իր եղբայրներուն եւ քրոջ՝ Միսակի, Պօղոսի եւ Շողիկի։ Ծնած էր համեստ ընտանեկան պայմաններու մէջ։ Կարապետ փոքր տարիքէն ունէր յատուկ անձնաւորութիւն մը, հետաքրքիր, ուշիմ եւ իմաստուն։ Իր նախնական կրթութիւնը ստացած էր Աքսոր Գասարճեան եւ Միհրան Գարակէօզեան նախակրթարաններուն մէջ։ 1977-ի դեկտեմբերին Կարապետ երազ մը կը տեսնէ, ուր իր անդրանիկ եղբօր դիակը իրենց տան առջեւ կը դիմաւորեն։ Առաւօտուն արթննալով, իր տեսած երազը մօրը կը պատմէ։ Մայրը ապշած, միեւնոյն ատեն զայրացած, կ'ազդարարէ Կարապետին այդպիսի խօսք մը ըսելուն համար։ 29 դեկտեմբեր 1977-ին, դժբախտաբար Կարապետին երազը կ'իրականանայ։ Միսակ Բարիքեան ինքնաշարժի արկածով կը մահանայ եւ անոր դիակը կը դիմաւորեն իրենց ընտանեկան տան առջեւ։ 9 տարեկան Կարապետը ցնցուած, ընտանիքը ազդուած, կրակէ շապիկ մը հագած իրենց կեանքը կը շարունակեն։ 1982-ին իր մօր առաջարկով զայն կ'ուղարկեն Զարեհեան դպրեվանք, ուր կը դիմաւորուի այն օրուայ դպրեվանքի տեսուչ Տէր Տաթեւ արքեպիսկոպոս Սարգիսեանի կողմէ։ Կարապետ դպրեվանքի ուսանողական կեանքին մէջ միշտ եռանդուն եւ ծառայասէր եղած էր, եւս առաւել, երաժշտութեան հանդէպ ծայր աստիճան սէր ունէր։ 1985-ին դպրեվանքի տեսուչին կողմէ սարկաւագ կը ձեռնադրուի։ Սարկաւագութեան տարիներուն դաշնամուրի վրայ կ'անցընէր իր ժամանակը, կը նուագակցէր Անթիլիաս մայրավանքի տաճարին մէջ տեղի ունեցող Սուրբ Պսակի խորհուրդներուն։ Օր մը, Անթիլիաս մայրավանքի տաճարին վերնատան մէջ, Սուրբ Պսակի արարողութեան ընթացքին, երբ կը նուագէր ան, երջանկայիշատակ Զարեհ եպիսկոպոս կը լսէ անոր նուագը եւ խորհուրդի աւարտին զինք իր մօտ կը կանչէ ու զինք հարցաքննելէ ետք դաշնակի դասընթացքներու կ'արձանագրէ, որպէսզի աւելի եւս ծլի ու ծաղկի անոր մէջ թաքնուած տաղանդը։ 1988-ին Աստուծոյ ընտրեալ ձայնը լսելով, Կարապետ Բարիքեան կուսակրօն քահանայ կը ձեռնադրուի, ձեռամբ երջանկայիշատակ Զարեհ եպիսկոպոս Ազնաւորեանի, վերակոչուելով Մեղրիկ աբեղայ։ Կարծես պարզ զուգադիպութիւն մը չէր անոր օծումը օրուայ Զարեհեան սուրբին հետ, որովհետեւ սուրբի մը նման իր օրերը անցուց նման իր հոգեւոր հօր՝ Զարեհեան ոսկեղէն համբաւին։ Իր կեանքը աշխարհին տուաւ, ըրաւ ինչ որ ուրիշներ անկարելի կը նկատէին, երեւելի թէ աներեւոյթ։ Մեղրիկ աբեղայ իր ծառայական կեանքը սկսաւ դպրեվանքէն ներս, զանազան պաշտօններ վարելով, եղաւ հսկիչ դպրեվանքի եւ լուսարարապետ։ Ուրեմն 1985 թուականին, երբ ես վանքի աշակերտ եղած եմ, հոն ծանօթացած եմ Մեղրիկ Սրբազան հօր, որ տակաւին Սրբազան հայրը այդ թուականին, 85 թուականին, սարկաւագ էր։ Ես ժառանգաւորած էի, ինքը սարկաւագ էր։ Ուրեմն, կրնամ ըսել, որ 1990 թուական կամ 91 թուական, էլ ճիշդ չեմ յիշեր, Շնորհալի երգչախումբի անդամ եղած եմ, որ հպարտ եմ, որ այդ թուականին Մեղրիկ Սրբազանը իմ ղեկավարս եղած էր։ Իսկապէս ինձ համար մեծ ուրախութիւն էր եւ հպարտութիւն էր։ 1994-ին, ձեռամբ Արտակ արքեպիսկոպոսին, Մեղրիկ աբեղայ կը ստանայ Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցւոյ առաջին չորս կարգերը, ձեռնադրուելով վարդապետ։ 1995-ին, արժանընտիր եւ ազգիս հայրապետ, Նորին Սուրբ Օծութիւն Տէրտէր Արամ Առաջին Վեհափառին կողմէ Մեղրիկ վարդապետ կ'արժանանայ լանջախաչ կրելու իշխանութիւն։ Մեղրիկ վարդապետ մանկական հոգիով տեսչական պաշտօնը վարեց Թռչնոց Բոյնին, տիպար օրինակ դառնալով հարիւրաւոր որբերու։ 2002-ին իր հոգեւոր հօր՝ Զարեհ արքեպիսկոպոսի ձեռամբ Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցւոյ ծայրագոյն վարդապետութեան 10 աստիճաններուն կ'արժանանայ։ Նոյն տարին Մեղրիկ ծայրագոյն վարդապետ հոգեւոր հովիւ կը նշանակուի Թորոնթոյի Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ, ուր 12 երկար տարիներ գաղութի կեանքը աշխուժացուց, կազմակերպելով զանազան համերգներ, ձեռնարկներ, սեմինարներ, ուխտագնացութիւններ, հաւաքոյթներ եւ այլ առիթներ, որոնք կը նպաստէին ի պանծացումն Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցւոյ։ Ուրեմն կարելի չէ Թորոնթոյի մեր ազգային, համայնքային պատմութիւնը գրել եւ չյիշել կամ ըսել աւելի ճիշդը, առիւծի բաժինը պէտք է առնէ այդ պատմութեան մէջ Մեղրիկ Սրբազանը։ Յիշատակելի բաներ ըրաւ, որոնք այսօր շատ մեծ զգացումով, մեծ բանով կը խօսինք այդ ձեռնարկներու մասին։ Իր ծնունդի ձեռնարկը, Քրիստոսի խաչելութեան ձեռնարկը, Հայաստանի անկախութեան ձեռնարկը, ձեռնարկներ էին, որոնք, եթէ ոչ 300 հոգիով, առնուազն 250 դերասանով եւ այլազան բաներով ներկայացում ըրաւ։ Մեղրիկ Սրբազանի, ուրեմն, ներկայութիւնը գոնէ իմ կեանքիս մէջ, ինծի, հակառակ իրմէ բաւական մեծ ըլլալու տարիքովս, ինծի շատ բաներ սորվեցուց։ Ուրեմն, բացառիկ ղեկավար մըն էր, բացառիկ հովիւ մըն էր, բացառիկ Հայ Դատի, ուրեմն, համար մարտնչող իսկապէս առիւծ մըն էր։ Ուրեմն Սրբազան Մեղրիկի 12 տարիներու հովութեան եւ առաջնորդական պարտականութիւններու մէջէն ծանօթացած եմ իրեն։ Իր 12 տարուայ Թորոնթոյի ծառայութեան շրջանի վեց տարիներուն հոգաբարձութեան անդամ եղած էի եւ վերջին երեք տարիներուն հոգաբարձութեան ատենապետ, եւ մօտէն աշխատակցած եմ հետը այդ շրջանին, մինչեւ 2014, եւ ուրեմն այդ իր եպիսկոպոսական օծման ուխտագնացութիւնը կազմակերպեցինք այն ատեն Թորոնթոյի մէջ։ Հայր Սուրբը շատ ծառայասէր եւ կազմակերպուած աշխատասէր հովիւ մըն էր Թորոնթոյի իր կեցութեան ընթացքին, եւ սիրուած էր թէ ժողովուրդի եւ թէ այլ կազմակերպութիւններու, միութիւններու կողմէ։ Բուն իմաստով աշխատասէր հովիւն էր ան Թորոնթոյին, որ նոր գաղափարներով երիտասարդութիւնը եկեղեցիին կրցաւ կապել եւ բաւական մեծ ձեռնարկներ յղանալ եւ իրագործել։ Փոքր տարիքէս Մեղրիկ Սրբազան եղաւ իմ հոգեւոր հայրս, եղբայրս, ընկերս, հարազատս, ուսուցիչս եւ հոգեւոր հայր մը, որ իմ մէջս Աստուծոյ սէրը սերմանեց։ Օրինակ եղաւ, որ ճանչնամ Աստուած եւ այսօրուայ այս կեանքս ապրիմ Քրիստոսի ընդմէջէն։ Առաջին անձերէն մէկն է, որ վստահեցաւ ինծի, քաջալերեց ինծի եւ ամբողջական վստահութեամբ ինծի պատասխանատու տեսաւ, որ որոշումներ առնեմ եկեղեցւոյ մէջ եւ դուրս, որոշումներ առնել իմ կեանքիս վերաբերեալ, որոշումներ առնել, որ ձայնամարզութիւնը սկսիմ եւ հասնիմ այս օրուան, որ դասական երաժշտութեան մէջ երգիչ մը ըլլամ։ Մեղրիկ ծայրագոյն վարդապետ իր դրոշմը ձգած էր նաեւ օտար անձնաւորութիւններու վրայ, նամանաւանդ քաղաքական դէմքերու, ոչ միայն իր կրօնաւոր ըլլալու պատճառով, այլ արթուն, գիտուն, սրտաբաց, առատաձեռն ու իմաստուն կեցուածքին պատճառով։ I was devastated by the recent sad news of the untimely death of my dear friend, the late Bishop Megrig Parikian. I'll never forget the first time I met Bishop Parikian, when he was the priest at St. Mary's Armenian Apostolic Church in Toronto. When I arrived there in 2006, representing Prime Minister Stephen Harper, to announce for the very first time the Government of Canada's official recognition of the historical reality of the Armenian Genocide. I had the great honor of sitting next to then Father Parikian at that event and ceremony, and as I looked around, saw tears in the eyes of so many members of the community, survivors, their children and grandchildren. And from that very first meeting on, I developed, I think, a special personal relationship with Father and later Bishop Parikian. He always struck me as a man of great sanctity, of sincerity, of love for others, a man who put into action throughout his life the message of the gospel as a true apostle. Hello, everyone. I want to just say to all of you who are mourning the loss of Bishop Parikian that my heart is with you. I had the privilege and the honor of meeting Bishop Parikian when I was first premier in 2013, and I had an opportunity to see the strong spiritual and religious leadership that he provided to the Armenian community. I know that he created an environment where people of all ages in the Armenian community could come together, create community, and then be strengthened to go out into the broader Ontario society. 28 ապրիլ 2014-ին Գանատայի հայոց թեմի անդրանիկ առաջնորդ Տէր Խաժակ արքեպիսկոպոս Յակոբեանի խնդրանքով, ընդառաջելով թեմիս խառն ժողովին, Մեղրիկ ծայրագոյն վարդապետ արժանաւորապէս կ'արժանանայ եպիսկոպոսութեան աստիճան, ձեռամբ Նորին Սուրբ Օծութիւն Տէրտէր Արամ Առաջին Վեհափառ Հայրապետին։ Նոյն տարին իսկ Մեղրիկ եպիսկոպոս կ'ընտրուի Գանատայի հայոց թեմի առաջնորդ։ Յունիս 2015-ին Մեղրիկ եպիսկոպոս կը կորսնցնէ իր միակ քոյրը՝ Շողիկը, որուն շատ կապուած էր։ Ան Սրբազան Հօր առաքելութեան ամբողջ ընթացքին թիկունք եղաւ, նեցուկ կանգնեցաւ եւ ուժ ներշնչեց։ Շատ ժամանակ չանցած, Շողիկին հետեւեցան Տիրահայրն ու Տիրամայրը։ Սրբազան Հայրը ցաւած սրտով, սակայն գլուխը միշտ բարձր պահած անոնց յիշատակներով, շարունակեց Քրիստոսի ճանապարհը։ Ինչպէս միշտ, առաջնորդական օրերուն եւս Սրբազան Հայրը ջանք չխնայեց հասնելու իր գաղութի զաւակներուն։ Կազմակերպեց զանազան հաւաքներ, Սուրբ Գրոց սերտողութիւններ, միախմբելով հարիւրաւոր երիտասարդներ Ազգային Առաջնորդարանին շուրջ։ Ան քաջ գիտէր երիտասարդութեան արժէքը, պահելով իրենց միատեղ։ Երկու կարճ տարիներ ետք, Սրբազան Հօր ծառայական դաշտը փոխուելով, Մեղրիկ եպիսկոպոս կը վերադառնայ Լիբանան։ Սրբազան Հօր առաքելութիւնը առաւել եւս ծաղկեցաւ Լիբանանէն ներս, ուր ան Քրիստոնէական Դաստիարակչութեան Խորհուրդի տեսուչի պաշտօնը վարեց։ Ինչպէս միշտ, յայտնի էր անոր ներդրումը, ոտքի կանգնեցնելով հազարաւոր հայորդիներ, Պիքֆայայի ուխտի շաբթուան աղօթքներով, Անթիլիասէն մինչեւ Սուրբ Աստուածածին վանքի քայլարշաւով, կանանց լսարաններով եւ զանազան կազմակերպած աշխատանքներով։ 2018-ին Մեղրիկ եպիսկոպոս Թեհրանէ ներս առաջնորդական փոխանորդի պաշտօնը վարեց։ 2019-ին, վերադառնալով Մայրավանք, անգամ մը եւս տեսուչ նշանակուեցաւ իր շատ սիրած Թռչնոց Բոյնին։ Օգոստոս 2020-ին, բարձր տնօրինութեամբ Ազգիս Վեհափառ Հայրապետին, Մեղրիկ եպիսկոպոս նշանակուեցաւ Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Դպրեվանքի տեսուչ։ Սակայն ոչ ոք գիտէր, թէ ապագան ինչ պահած էր Սրբազան Հօր։ 16 յունուար 2021-ին, վաղ առաւօտեան ժամերուն, Մեղրիկ եպիսկոպոս դարձաւ երջանկայիշատակ, աւանդելով իր քաղցր հոգին ահեղ թագաժահրի պատճառով։ Երկինքն իսկ կու լար անոր կորուստը այդ օր։ Արդեօք Աստուած մեզ ըսելիք մը ունէ՞ր։ Սրբազանը մեկնեցաւ առանց շրջապատուած ըլլալով իր թանկագին հարազատներուն։ Մեկնեցաւ առանց իր սիրած արարողութիւններուն։ Մեկնեցաւ նոյն իր համեստ հոգիով, զոր մարդոց տարիներ շարունակ քարոզեց։ Մեկնեցաւ նոյն այդ պարզունակ եւ ծառայական կենցաղով, զոր տարիներ շարունակ թելադրեց մարդոց։ Մեկնեցաւ նոյն խոնարհութեամբ, զոր ապրեցաւ առաւել քան 30 տարիներ, հաւատարիմ մնալով Պետրոս Առաքեալի յորդորին։ Մեղրիկ Սրբազան կը մնայ պատմութեան մէջ որպէս առանցք, նման իր շատ սիրած հոգեւոր հօր։ Հոգելոյս Սրբազանը հաւատարիմ մնաց իր ուխտին, իր մեծերուն, միաբանակից եղբայրներուն եւ Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութեան։ Թող որ Աստուած լոյսերու մէջ հանգչեցնէ երջանկայիշատակ Մեղրիկ եպիսկոպոսի հոգին եւ արժանի ընէ յաւիտենական արքայութեան։ Իրեն նման նոր հայր Մեղրիկներ ընծայէ Հայաստանեայց Եկեղեցւոյս, ի պայծառացումն Կիլիկեան Աթոռի առաքելութեան։ Պահէ, ով Տէր անսասան, զՍուրբ Աթոռն Կիլիկեան։